다 되는데 그것만 안에 망어야 去 기에네 니니부터 찾아와래. Więc dzisiaj mamy już drugi dzień nauk Marnok, letnich nauk Marnok. 가상 가니 뭐当然在你们讨论个比较虚的事情。那讨论也呢，3届 Więc podczas pierwszego dnia mówiliśmy o tym, podsumujemy to co pokażę najpierw podsumowanie tych tematów, które będziemy w tym roku omawiać. Więc mówimy o wczesnym buddyzmie. Więc mówiliśmy już o wczesnym buddyzmie i w ramach wczesnego buddyzmu omówiliśmy już kilka punktów wczesnego buddyzmu w zeszłym roku. Teraz przechodzimy do pism, czy też do tekstów, które powstały w czasie tego wczesnego, w tej epoce wczesnego buddyzmu. Więc najpierw teraz chciałbym przejść do tematu języka, który był używany podczas pierwszej Rady buddyjskiej. Więc dzisiejsi naukowcy różnie interpretują, różnie omawiają ten temat. Więc, ale tak czy inaczej, chciałbym przedstawić jakby poglądy tych i tradycyjnych, i te tradycyjne wyjaśnienia, i też rezultaty jakby nowoczesnych, współczesnych badań nad tym tematem. Zgodnie z tymi nowoczesnymi, współczesnymi badaniami podczas pierwszej Rady powstały sutry i Vinaya. Więc pytanie można sobie zadać, w jakim języku recytowane były te teksty. Bardzo trudno jest dzisiaj określić dokładnie, w jakim języku były one przedstawiane. Więc istnieją trzy sposoby, trzy sposoby określania, w jakim języku mówiono podczas tej pierwszej Rady. Więc to są te trzy sposoby. Pierwszym sposobem można spojrzeć na język, w którym spisane zostały później te teksty. Później można spojrzeć, czyli można spojrzeć na te staroindyjskie teksty buddyjskie, w jakim języku one zostały napisane. Można też spojrzeć, jakim językiem posługiwano się w Magadzie w owym czasie. I też trzeci sposób to jest spojrzenie na to, jakim językiem mówił Buddha, jakim językiem mógł się posługiwać Buddha. Więc kiedy spojrzymy spójrzmy na ten pierwszy sposób, czyli przyjrzyjmy się językowi, którym był językowi tekstów, pierwszych takich najstarszych staroindyjskich tekstów buddyjskich.
Pierwsze, najstarsze są sutry, takie teksty, nazywana agama, czyli czyli tekstu z tego okresu Nikai, czyli tych pierwszych szkół, 18 szkół. Niektórzy mówią, że były 4 agamy, czyli 4 zbiory tych tekstów, były 5 tych zbiorów, tych agam, tych zbiorów tekstów. Tak czy inaczej, w tym okresie buddyzmu, Nikaja buddyzmu, istniały 4 główne szkoły, tak? Czyli można powiedzieć, że tych 18 szkół pośród tych 18 szkół były 4 główne, czyli jakby 4 rdzenne, my teraz tak to nazywamy w języku tybetańskim, a pozostałe jakby były tylko ich jakby odnogami tych 4 głównych. Niektórzy nawet mówią, że były 2 główne szkoły, nie 4. Wówczas w Indiach powstało kilka szkół śrawaków i kilka z nich było naprawdę dobrze znanych, takich jakby głównych, dlatego nazywa się ich tymi 4 rdzennymi. Teraz po tybetańsku tak się je nazywa, tak? Powodem tego może być, że one były największe, najbardziej znane. Pierwszą z nich była Mahasangika, która rozwijała się w południowo-zachodnich Indiach, obecnym stanie Maharashtra. I ta szkoła Mahasangika przekazywała swoje teksty, czy też tworzyła i przekazywała swoje teksty w swoim języku, w swoim lokalnym języku. To był język Prakrit. Inne dobrze znane szkoły to była Stavarivada i Vibhajavada. One również rozwinęły się w zachodnich Indiach, czyli w regionie Surasena. Tamte 2 szkoły właśnie się rozwijały i ich teksty zostały spisane w języku Paishaci. Następna szkoła, 4. szkoła Samitiya, była bardzo popularna w najbardziej zachodnich częściach, w regionach Indii, wokół miasta Mathura. I ich teksty były napisane ich teksty były spisane w języku Surasena Apabramsa. Czyli oni też mieli swój lokalny język. Była jeszcze szkoła Sarvastivada, która rozwinęła się głównie też w północno-zachodnich Indiach, czyli w Kaszmirze, obecnym mniej więcej w Kaszmirze, Gandarze. I oni używali sanskrytu jako języka dla swoich tekstów. Kiedy muzułmanie w języku tybetańskim, kiedy mówimy o religii muzułmańskiej, to nazywamy ją religią kaszmirską. Dlatego, że muzułmanie, którzy przybyli do Tybetu przybyli właśnie z rejonu Kaszmiru. Ale oczywiście to jest tak naprawdę nazwa tego regionu Indii, a nie religii.
Więc oni używali, ich językiem regionalnym był sanskryt, więc oni używali sanskrytu do spisywania swoich tekstów. Więc ogólnie, kiedy mówimy o tych 4 głównych szkołach, one miały swoje własne cechy, własne charakterystyki i rozwijały się w swoich regionach. Później te 4 główne szkoły zaczęły. Więc na początku po prostu to było tak, jakby uczeni z tamtych rejonów tłumaczyli nauki buddyjskie na swoje języki. Potem dopiero zaczęto nazywać, potem pojawiły się większe różnice pomiędzy nimi i zaczęto je nazywać szkołami. Znaczy, faktycznie zaczęto rozróżniać to jako szkoły buddyjskie. Później zaczęto można powiedzieć, że język Pali jest najstarszym językiem. Jest starszym językiem niż te cztery jakby języki tych szkół. Jest to jakby taki najstarszy indyjski język. Na przykład archeolodzy, którzy badają stare teksty darmiczne, to bardzo często one są wymieszane, to znaczy były spisywane i w sanskrycie, i w pali. Na przykład niektóre pasaże są w sanskrycie, niektóre w pali. A na przykład, kiedy porównamy te na przykład teksty, które były tworzone przez te 4 szkoły, z tekstami, które były spisane w sanskrycie i w pali, to możemy jakby rozpoznać, dzięki temu, które z nich są starsze, które z nich są nowsze. Więc oczywiście to jest tylko możliwe wtedy, kiedy faktycznie mamy jakieś manuskrypty z tamtych czasów, tak? Jakby z czasów tych pierwszych szkół, spisane w ich lokalnych językach. Jeżeli ich nie mamy, to nie możemy powiedzieć, czy one powstały wcześniej, czy później. Więc w pewnym sensie, na przykład może, co jest troszkę takie mylące, bo na przykład teksty buddyjskie napisane językiem pali na Sri Lance wydają się w związku z tym starsze od tych, które były spisane przez te 4 szkoły, przez uczonych tych 4 szkół. Więc teoretycznie można powiedzieć, że może jedne były starsze, inne były nowsze, ale nie można tego powiedzieć w 100%. Nie można też powiedzieć w 100%, w związku z tym, że pierwsza rada, podczas pierwszej rady wygłoszono te nauki w języku pali. Cała transmisja buddyjska Sri Lanki, Birmy i tak dalej nazywa się południową transmisją buddyzmu. Jest to taki jakby takim głównym reprezentantem tego buddyzmu był Buddha Gosia, który był takim głównym reprezentantem południowego przekazu buddyjskiego i on uważał, że pali był językiem Magady.
czyli tego rejonu wokół Bodgai. I on uważał, że to był język, w którym Budda nauczał, ponieważ takim językiem posługiwano się wtedy w Magadzie i że w związku z tym najprawdopodobniej podczas tej pierwszej rady wygłaszano teksty właśnie w tym języku Pali. On też w związku z tym uważał, że Pali jest takim głównym językiem nauk buddyjskich, bo one w tym języku były wygłaszane. Tak uważał. Tak czy inaczej, teksty napisane w języku Pali one mają swoją bardzo długą tradycję. On naprawdę, to jest jakby bardzo stary kanon buddyjski, który przetrwał bardzo długo, setki lat i z pewnością jest to taki i ta tradycja, południowa tradycja buddyjska bardzo silnie wierzy w to, że właśnie Buddha w tym języku wygłaszał nauki, że to są oryginalne, najbardziej oryginalne nauki, bo one były w tym języku wygłaszane. Bo tradycja południowego buddyzmu bardzo mocno w to wierzy. Ale współcześni naukowcy uważają, że język Pali i język, którego używano w Magadzie, nazywa się językiem Magady po prostu, Magadi, tak się nazywa, że ten Magadi pochodzi z zachodnich Indii. Pali jest językiem centralnej części Indii, natomiast Magada, jakby te ludy żyjące w Magadzie przybyły z zachodu, wobec czego ich język bardziej przypominał języki Indii zachodnich i że to nie był ten sam język. Tak uważają współcześni naukowcy. Pierwszym jakby pierwszą osobą, która przeniosła buddyzm na Sri Lankę, był Mahindra, który uważany jest za syna króla Asioki. Więc Mahindra przeniósł tę dharmę z Indii na Sri Lankę i tam zaczął upowszechniać buddyzm. I wtedy, kiedy używał języka swojego regionu, czyli regionu, z którego tego lokalnego języka regionu, w którym się urodził. I to był język Indii centralnych, ponieważ czy też zachodnich Indii, bo stamtąd pochodził Mahindra, stamtąd pochodził Asioka. W związku z tym osoby, które przekazywały język na Sri Lankę, dharmę na Sri Lankę, używali swojego języka. Ale to wcale nie musi oznaczać, że oryginalnie w takim języku były spisywane teksty buddyjskie, czy też były recytowane podczas pierwszej rady. Teraz drugim właśnie sposobem, którym można spróbować określić, w jakim języku jakby nauki były recytowane podczas pierwszej rady, było właśnie określenie, jakim językiem posługiwano się wtedy w rejonie Magady, w tym rejonie, w którym głównie nauczał Buddha. Za czasów pierwszej rady Magada była jakby takim najsilniejszym regionem i całych Indii, takim największym królestwem, najbardziej wpływowym królestwem. I to było też to był też ten główny region, w którym Buddha nauczał. I również jak wiemy, pierwsza rada odbyła się również blisko jakby stolicy Magady, blisko Rajagriha. Więc niektórzy zastanawiają się, czy właśnie tym językiem pierwszej rady nie był właśnie język, którym wtedy posługiwano się w Magadzie.
Inni zaś naukowcy jakby dodają jeszcze taki argument. Oni znaleźli te pierwsze edykty króla Asioki, które zostały spisane językiem wschodnich Indii. To są te wszystkie inskrypcje na tych kamieniach, na tych filarach, które pozostawił Asioka, które stworzył Asioka. Więc niektórzy się zastanawiają, naukowcy się zastanawiają, czy to nie był właśnie język, którym posługiwano się w taki, czy to nie był taki wspólny język całych wschodnich, całych Indii, skoro król wydawał w tym języku swoje edykty, tak, to znaczy musiał używać takiego najbardziej popularnego, najbardziej powszechnego języka dla całych Indii. Więc niektórzy się zastanawiają, czy to właśnie nie był ten język, którym posługiwano się za czasów Buddy. To znaczy, nawet jeżeli tak jak teraz tak jak teraz zresztą jest, że niektóre regiony Indii mają swoje własne jakby dialekty, mają swoje własne języki, ale musiał być jakiś wspólny język, którym oni mogli się ze sobą porozumiewać. Więc te całe centralne, wschodnie Indie być może miały swój własny język i być może właśnie Buddha upowszechniał swoje nauki w tym takim najbardziej powszechnym języku. I najprawdopodobniej pierwsza rada była również, podczas pierwszej rady również recytowano właśnie w tym języku. Więc to jest kolejna hipoteza innych naukowców na ten temat. Właśnie o istnieniu takiego wspólnego języka, tak jak dzisiaj, którym dzisiaj na przykład jest hindi. I ta hipoteza właśnie powstała po odkryciu właśnie tego języka, po analizie tych edyktów króla Asioki. Właśnie niektórzy mówią, że król Asioka żył 150 czy 200-250 lat po parynirwanie Buddy. I są różne hipotezy na temat tej daty. Tak czy inaczej, Magadha wtedy była nadal jakby najsilniejszym królestwem, najsilniejszym rejonem całych Indii. I w tym na początku to królestwo było bardzo małe, potem się zaczęło rozrastać oczywiście, zaczęło ogarniać całą centralną część Indii, całą wschodnią część Indii, cały rejon, całą dolinę, wszystkie brzegi Gangesu, cały ten region wzdłuż Gangesu. To był jeden z pierwszych takich okresów, pierwsza taka epoka, w którym za czasów króla Asioki, kiedy Indie, czy też większość jakby dzisiaj znanych Indii, tych wszystkich małych królestw zostało zjednoczonych. To było takie pierwsze wielkie zjednoczenie indyjskie, właśnie które nastało 100 czy 250 lat po parynirwanie Buddy, kiedy król Asioka objął władzę i połączył wszystkie tereny Gangesu, wschodnie, centralne Indie w jeden kraj. A ponieważ Magadha była takim najsilniejszym rejonem ówczesnych Indii, to istnieje bardzo duże prawdopodobnie, że właśnie język Magadhi został zaadoptowany jako ten główny język całego tego rejonu, jako ten powszechny język rejonu, oficjalny można powiedzieć. Ale
nie istnieje żadne, jakby to jest już samo w sobie hipotezą, a już nie istnieje żaden dowód na to, że przed królem Ashokim, przed tym połączeniem kraju, ten język był jakimś powszechnym językiem. I obecnie wielu współczesnych naukowców również wysnuwa hipotezę, że nie było takiego języka Magadi, bo w niektórych rejonach Magady posługiwano się innym dialektem, który się nazywał Arda Magadi, czyli takim pół-Magadi, czy tym starym Magadim, czyli jeszcze starszym niż Magadi, jeszcze innym językiem. Więc kto wie, może Buddha właśnie posługiwał się tym Arda Magadi, a nie Magadi. Więc istnieje wiele hipotez na temat tego, jakim językiem posługiwano się w owym regionie. Za czasów Buddy Shakyamuniego w Indiach posługiwano się wieloma językami. To były jakby osobne regiony, osobne królestwa, które miały swoje własne języki albo swoje własne dialekty przynajmniej. I od tamtego czasu od tamtego czasu te języki się zmieniały. Na przykład wygląda na to, że za czasów Buddy, kiedy jeszcze bardzo silny był system kastowy, każda kasta miała swój własny język. Na przykład Brahmini i kshatrijowie posługiwali się sanskrytem. Mówili, że to był taki najbardziej wysublimowany język, że najlepiej uformowany język. Te niższe kasty zaś posługiwały się swoimi własnymi językami. Więc nie tylko języki były podzielone na regiony, również kasty miały swoje języki, używały innych języków. Ale wiemy dzisiaj, że Buddha nie posługiwał się zbyt często sanskrytem podczas udzielania nauk. Wygląda na to, że Buddha zmieniał swój język, posługiwał się innym językiem w zależności od tego, do jakich ludzi, do jakich słuchaczy miał przed sobą. Jeżeli miał przed sobą osoby z niższej kasty, posługiwał się innym językiem. Kiedy miał przed sobą osoby z wyższej kasty, posługiwał się na przykład sanskrytem. I jest na to bardzo wiele dowodów. Na przykład te dowody znajdziemy na przykład w tych starych agamach, w tych starych zbiorach nauk. Te 4 główne agamy i w tych agamach istnieją historie, istnieją dowody na to, że Buddha jakby odmówił używania sanskrytu, czy też tylko i wyłącznie sanskrytu w swoich naukach. I to jest historia, którą znajdziemy właśnie w Vinaya Pitace nazywanej Kulavaga. Czulavaga, nie Kulavaga, Czulavaga to trzeba wymawiać. I tam jest taka historia o 2 bikszu, którzy stali się, znaczy 2 braciach, którzy stali się, którzy zostali bikszu, którzy zostali wyświęceni na mnichów. Oni się nazywali Yasa i Gopaka. Więc różni Więc ci bikszu poprosili Buddę, że chcieli, żeby nauczał tylko w sanskrycie, że wśród uczniów Buddy były osoby z różnych klanów, z różnych kast, z różnych regionów Indii. I którzy posługiwali się swoimi własnymi językami, więc oni poprosili Buddę, prosimy, nauczaj tylko i wyłącznie, prosimy, nauczaj w sanskrycie, wtedy będzie jeden wspólny język
język. I oni oczywiście, ponieważ oni sami jakby pochodzili z wyższej kasty, wybrali sanskryt, bo uważali, że sanskryt jest najlepszym, takim najbardziej wysublimowanym, najlepszym wariantem językowym, który można wybrać do nauk Buddy. Uważali, że inne języki są kiepskie, że Buddha powinien posługiwać się tylko sanskrytem. Więc oni poprosili Buddę, żeby tak nauczał i poprosili również, że oni będą powtarzać tego języka. Natomiast Budda ich skarcił. Powiedział, nie, jesteście głupi, to jest bardzo, bardzo złe myślenie. Jakby skarcił ich, jesteście idiotami, to nie tak. Dlaczego prosicie, aby językiem Buddy był sanskryt? Po co robić tego rodzaju, po co wyrażać tego rodzaju prośby? I wyjaśnił wtedy, gdybyście recytowali nauki Buddy tylko w sanskrycie, to nie będziecie w stanie rozbudzić wiary w ludziach, którzy nie znają sanskrytu, prawda? A mało tego, ludzie, którzy od początku nie mieli zbyt wielkiej wiary w buddyzm, tylko upewnią się w tym, że nie powinno się wierzyć w te nauki, bo to są nauki tylko i wyłącznie dla wyższych kast. Więc bardzo proszę, nie recytujcie nauk buddyjskich tylko i wyłącznie w sanskrycie. To jest błąd, to jest bardzo wielki błąd. To byłoby uchybienie waszych ślubowań, to byłoby naruszenie waszych ślubowań, wręcz tak to Buddha określił. Istnieje dodatkowo jeszcze jedna historia, to jest historia z Vinaya Matrika Sutra. I w tej sutrze mówi się o tym, że Buddha raz powiedział do swoich bikszu, że on wyjaśniał w tej sutrze, że ten język poetycki, czyli wierszowany język, podzielony na strofy i tak dalej, nie jest ważny. Chodzi o to, żeby znaczenie nauk nie zostało zatracone. Wcale nie musimy używać języka bardzo kwiecistego, czy też kiedy stare Wedy, jak już mówiłem jeszcze tam 3 lata temu, stare Wedy były recytowane właśnie w takim wierszem i jeszcze były określone melodie używane do recytacji tych Wed, dzięki tym strofom, które były wierszowane i melodiom, łatwiej było zapamiętać te Wedy. Więc wielu ludzi miało taką tendencję, aby nauki buddyjskie recytować właśnie w ten sam sposób. Natomiast Buddha tłumaczył, że powinniśmy recytować i tłumaczyć nauki Buddy w języku lokalnym, w języku słuchaczy, czyli powinniśmy to czynić w różnych językach. Bardzo trudno jest ludziom, którzy nie znają języka, ludziom z niższych kast czy z pewnych rejonów Indii, którzy nie są wykształceni, uczyć się sanskrytu. To byłaby bardzo duża przeszkoda dla rozumienia nauk buddyjskich, gdyby ktoś musiał się uczyć sanskrytu. Więc to byłoby bardzo problematycznie, bardzo, bardzo trudne dla wielu ludzi w ten sposób, przyswajanie w ten sposób nauk buddyjskich. Więc trzeba recytować i przekazywać nauki buddyjskie w wielu różnych językach.
czyli dopasowywać język tych nauk do regionu, do kasty, po prostu do języka słuchaczy. W ten sposób wszystkie te osoby w różnych regionach posługujące się różnymi językami będą mogli studiować te nauki. Podobnie tego rodzaju inna historia znajduje się w tekście zatytułowanym Guptaka Vinaya. Tam w tym tekście cytuje się Buddę, który powiedział: recytujcie sutry Buddy tak jak zgodnie z językiem i tradycją danego regionu. Istnieje jeszcze dodatkowa historia, jeszcze jedna historia, która została przetłumaczona na język tybetański w tekście Czutravastu, czyli w takich krótszych naukach Vinai. To jest taki zbiór krótszych nauk Vinai. Ten zbiór tekstów, tych krótszych tekstów został też przetłumaczony na język chiński, i w dużej mierze też na język tybetański. Więc ja przeczytałem to i po tybetańsku, i po chińsku. Czasami są pewne różnice, ale jakby ogólne znaczenie jest takie samo. To jest historia o dwóch braminach, których wyświęcił Shariputra. I to jest właśnie jeden się nazywał Devadatta, druga się nazywał Gopaka. To jest chyba właśnie nawiązanie do tych wcześniejszych historii tych dwóch mnichów. I oni obaj postanowili uczyć się na pamięć sutr, uczyć się na pamięć nauk Buddy. W chińskiej tradycji te imiona brzmią inaczej. Gopati i Gopaka, coś takiego. Więc ci dwaj mnisi już jakby podróżowali po różnych regionach, z miasta do miasta i w jednym z tych miejsc wielu ludzi składało im różne dary i okazało im wiele szacunku. I tam postanowili recytować właśnie nauki Buddy w takim właśnie poetyckim języku wierszowanym, gdzie każda linijka miała taki sam liczbę sylat i też jakby tak recytowali z taką melodią wedyjską, właśnie tak jak było to przyjęte w tradycji wedyjskiej. I po jakimś czasie jeden z nich nagle zmarł. A ten drugi, który przeżył, bardzo popadł w żałobę i wielki smutek i z tego wszystkiego zapomniał wszystkie teksty, których wcześniej się nauczył. Zapomniał ich, nie mógł już ich recytować z tego smutku, więc nie był w stanie ich recytować już z pamięci. Kiedy ma się książki, to jest oczywiście inna sprawa. Wtedy nie było jeszcze książek, wszyscy nie recytowali z pamięci. I w związku z tym, ponieważ on nie był w stanie już recytować z tego wszystkiego, to nie dostawał żadnych datków od ludzi, więc postanowił nauczyć się tych tekstów jeszcze raz. Więc udał się do Shravasti, gdzie spotkał kilku arhatów. Więc najpierw udał się do Ajñaty Kaundini, który był jednym z pierwszych uczniów Buddy i ten znał bardzo dużo nauk Buddy, i on poprosił tego Ajñaty Kaundinię, aby nauczył go kilku tekstów Buddów.
Ten starszy mnich zaczął go uczyć tych tekstów. A ten młody mnich Brahmin, młody, powiedział w końcu temu Adżniacie, kiedy ty recytujesz, twoja wymowa nie jest zbyt klarowna, nie jest zbyt wyraźna. Nie ma w tym żadnej melodii, nie ma dobrej wymowy. Nie jestem pewien, czy to dobrze jest recytować nauki w ten sposób. On mówi, ale ja zawsze tak recytuję. To jest tak w ten sposób je recytujemy, ja tak zawsze je recytuję. Ta historia troszeczkę się różni w języku tybetańskim i w języku chińskim, ale w języku chińskim jest bardziej to jest bardzo jasne. Więc tutaj Adżniata tłumaczył, że tak się właśnie recytuje nauki. Ten młodszy Brahmin Mik pokłonił się temu i udał się do kolejnego. Udał się do Aszwadzity, do Badry, do innych archatów, do 9 różnych archatów, uczniów Buddy, i poprosił ich o recytowanie, aby unauczyli go recytować nauki Buddy. I cały czas nie był zadowolony. Nie był usatysfakcjonowany z tych nauk. W końcu wrócił do swojego kempo, do Shariputry i wyraził to samo życzenie przed Shariputrą. Proszę, naucz mnie recytować nauki Buddy. I Shariputra wyrecytował w takim poetyckim języku z melodią. Gopati w końcu stwierdził, o mój opacie, to jest wspaniałe. Dopiero ty recytujesz nauki Buddy w prawidłowy sposób. To jest wspaniałe. Inni bikszu nie wiedzą, jak to robić, tylko ty wiesz, jak to robić. Natomiast Shariputra powiedział, nie, ty głupcze, ty idioto, to ty nie wiesz, jak recytować. Wszyscy bikszu recytują nauki w poprawny sposób. No ty po prostu nie wiesz, jak je recytować. I zaczął go karcić. Potem ten bikszu, młody bikszu, w końcu spotkał Buddę i zapytał go o to. I inni bikszu też zaczęli pytać o to Buddy. I Buddha bardzo wyraźnie poprosił tych wszystkich Buddów, proszę nie recytujcie moich nauk z melodią wedyjską. Jeżeli będziecie tak recytować, to będzie naruszanie waszych ślubowań. To będzie duży błąd. Recytujcie zgodnie z lokalną tradycją, zgodnie w języku lokalnym, tak aby było to jak najbardziej zrozumiałe dla ludzi, którzy będziecie te nauki prezentować. Trzymanie się takiej recytacji z melodią jest błędem. Chyba że w danym właśnie regionie, czy też w danej okolicy, czy w danym miejscu istnieje właśnie taka tradycja recytowania właśnie w języku wierszowanym z melodią, to dopiero wtedy jest dobrze recytować właśnie w ten sposób. Więc Buddha bardzo wyraźnie im polecił, aby recytowali zgodnie z lokalnym obyczajem. Więc jeżeli w lokalnej tradycji istnieje taka tradycja recytowania na sposób wedyjski, to wtedy dopiero można recytować nauki Buddy na sposób buddyjski.
Więc wygląda na to, jakby jest wiele takich właśnie historii odnalezionych w sutrach i Vinai, które opowiadają o tym, że Buddha podróżował przez różne regiony tych centralnych Indii, w królestwie, głównie przez królestwa Magadhy i Kosali, gdzie nie tylko nauczał, gdzie nauczał w wielu językach. Posługiwał się wieloma językami. I w związku z tym jego uczniowie uczyli się dharmy w swoich własnych językach. I że Buddzie bardzo na tym zależało. W związku z tym możemy też założyć, że podczas pierwszej rady, pierwsza rada jakby została zwołana po to, aby zebrać nauki buddyjskie, tak? To istnieje bardzo duże prawdopodobieństwo, że one były również recytowane w tych różnych językach, w takich językach, w jakich przekazał je Buddha. Mamy bardzo wiele jakby powodów, aby przypuszczać, że intencją Mahakaśyapy, który zwołał tę pierwszą radę, było zebranie oryginalnych nauk Buddy, tak jak je Buddha oryginalnie przekazał. I w związku z tym recytowano je podczas tej pierwszej rady właśnie w oryginalnych dialektach, w tych oryginalnych językach, którymi posługiwał się ówcześnie Buddha, których używał do przekazywania swoich nauk. Taka była, tak to rozumiemy, że taka była intencja tej pierwszej rady, że taka była intencja Mahakaśyapy, który zwołał pierwszą radę. Gdyby skoro Buddha nauczał wielu różnych języków i gdyby później ta pierwsza rada jakby zebrała te wszystkie nauki w jednym języku, to znaczy, że oni musieliby, to nie byłaby utrzymywanie oryginalnych nauk Buddy, tylko to byłaby już tylko należałoby pokusić się o jakąś interpretację pewnych nauk. A ta pierwsza rada była zwołana w celu zebrania oryginalnych nauk Buddy. Teraz będziemy mieli 15 minut przerwy. dömeki nangbe sungrubgi chungzui go chungseji shubi na samchayasun. Teraz myślę, że powinienem opowiedzieć trochę więcej o rozwoju tych pierwszych właśnie pism tego wczesnego buddyzmu. Jak mówiłem już, kiedy mówimy o rozwoju piśmiennictwa, pierwszego piśmiennictwa buddyjskiego, to współczesne badania naukowe mówią, że to była Sutra Pitaka i Vinaya Pitaka. 2 lata temu mówiliśmy o pierwszej radzie, prawda? Opowiedziałem o tym, jak się odbyła pierwsza rada i tak dalej. Więc jaki był rezultat tej pierwszej rady? Jaki był owoc tej pierwszej rady? Co osiągnięto? Więc rezultatem tej pierwszej rady był ten Pitaka, czyli kosz sutr i kosz Vinai. To był. Wtedy jeszcze nie było kosza Abhidharmy, dopiero pojawiły się takie jakby zalążki nauk Abhidharmy podczas tej pierwszej rady. Sutra kosz sutr i kosz Vinai zostały zebrane. Jeśli chodzi o Abhidharmę, to jeszcze te nauki jakby nie zostały wtedy
wyrecytowane, to jeszcze nie był cały kosz tej Abhidharmy. Ten cały kosz Abhidharmy powstał dopiero podczas drugiej Rady. Właśnie podczas tej drugiej Rady zebrano właśnie te wszystkie komentarze Abhidharmy. I wtedy, od tamtego czasu dopiero możemy powiedzieć, że mamy te trzy kosze Dharmy. Właśnie od drugiej Rady, nie od pierwszej. Podczas pierwszej Rady powstał tylko zbiór sutr i sutr Vinai. Więc najpierw omówimy kosz sutr, czyli Sutra Pitaka. We wczesnym buddyzmie ta Sutra Pitaka te pitaki, te części, sekcje Sutra Pitaki były w języku chińskim były nazywane Ahan albo Ahanjin, a w języku, i to było jakby takie próba fonetycznego oddania sanskryckiego słowa agama. Agama w języku tybetańskim została przetłumaczona na język tybetański jako skąd miejsce, z którego jego pochodzenia, albo jeden przekaz, albo podczas tych pierwszych, czyli w zasadzie po tych pierwszych tłumaczeń tybetańskich to słowo zostało przetłumaczone jako lung. I chodzi o to, że to słowo wskazuje, że to są słowa Buddy, że one pochodzą od Buddy, że to jest przekaz słów Buddy. Więc tak się nazywają właśnie te teksty, te teksty, znaczy ta nazwa Agama jakby jest takie, tak się nazywają te zbiory tekstów w języku sanskryckim. Natomiast w języku Pali, w tradycji Pali, one są nazywane Nikaya. Nikaya, czyli to słowo można przetłumaczyć jako sekcja, kategoria, czyli to wyraźnie wskazuje na to, że wszystkie jakby sutry, wszystkie nauki Buddy zostały podzielone na takie sekcje czy też kategorie. Więc pod tym względem to słowo agama i słowo nikaya to są synonimy. Czyli agama to jest w sanskrycie, nikaya w języku Pali. Ich znaczenie jest praktycznie takie samo. Więc we wczesnym buddyzmie, w którym nauki były przekazywane od jednej osoby do drugiej, tak, w taki bezpośredni sposób. Tylko taka, kiedy Więc w zasadzie można powiedzieć, że mamy dwa przekazy tych sutr. Jeden w sanskrycie, czyli Yagamy, i jeden w Pali, czyli Nikaje.
gdzie na przykład w tradycji palijskiej te nauki Buddy zostały podzielone na różne kategorie, tak? Te wszystkie nikaje, które zachowały się w języku Pali, one praktycznie się wszystkie zachowały do dnia dzisiejszego, podobnie jak później tłumaczenie ich na język chiński również zachowało się do dnia dzisiejszego. Jak już wspomniałem, główną osobą, która przeniosła buddyzm na Sri Lankę, był Mahindra, który najprawdopodobniej był synem Asioki. On był bikszu, on został mnichem buddyjskim i przeniósł nauki buddyjskie z Indii na Sri Lankę. Tam dharmę upowszechniał. I przekazał właśnie te nauki właśnie w języku Pali. Więc i one zostały właśnie spisane w języku Pali. Zostały spisane jako Digha Nikaya, czyli długie nauki, Majjhima Nikaya, czyli średniej długości nauki, Samyutta Nikaya, czyli połączone nauki, Anguttara Nikaya, czyli ponumerowane nauki i Khuddaka Nikaya, czyli krótsze nauki. Więc to była taka Pancha Nikaya, czyli 5 Nikai, które tworzyły właśnie Sutta Pitakę, czyli Kosz Sutr w kanonie palijskim. I one przechowały się bez uszczerbku do dnia dzisiejszego. W szkole Sthaviravada było bardzo wiele podszkół. Tak samo jak mamy Kagyu, mamy Karma Kagyu, Drukpa Kagyu i tak dalej, i tak dalej. Podobnie Sthaviravada właśnie podzielona była na wiele poszczególnych drobniejszych szkół, czy też sekt. One pochodzą z ze szkoły Vajravadina, która była jakby częścią tej Sthavarivady. I mówi się, że właśnie ta szkoła jest jakby źródłem tego kanonu palijskiego, że ona właśnie, że ten kanon palijski wywodzi się właśnie z tej konkretnie szkoły wczesnego buddyzmu. Ta szkoła Sthaviravady miała swój własny język, znaczy, swój lokalny język południowo-zachodnich Chin, czyli ten język się nazywa, to był region Vedisha. I w tym właśnie regionie urodziła się matka Mahindry i jego matka posługiwała się tym właśnie językiem. Dlatego istnieje, być może istnieje połączenie właśnie z tym, że właśnie te nauki buddystów zostały później przeniesione na Sri Lankę. Teraz agamy pojawiły się, sutry przetłumaczone na język chiński głównie pochodzą z centralnej Azji i tam zostały przeniesione do Chin.
czyli jakby przedostały się do Chin poprzez Ocean Indyjski, tak? Czyli najpierw do prowincji Guangdong, że to było jakby i tam właśnie pojawiły się te pierwsze agamy, które zostały właśnie przetłumaczone i tam zostały przekazane agamy w języku sanskryckim, które nie są dokładnie i te agamy w języku te agamy w języku chińskim i nikaje w języku Pali i praktycznie są takie same. Są jakieś różnice, ale ogólnie to są te same nauki, te same zbiory nauk. Tyle, że w chińskiej i sanskryckiej tradycji nazywa się te sekcje sutr agamy, a w języku Pali się nazywa je nikaje. W języku chińskim wymawia się to jako ahan, a nie agama, tylko ahan. Czyli tak naprawdę było to takie jakby chińska transkrypcja sanskryckiego słowa agama. I w nich znajdują się właśnie te długie nauki, średniej długości nauki, krótsze nauki i ponumerowane nauki. Więc chciałbym wam pokazać te sekcje. Więc chciałbym przedstawić właśnie te dwie Sutta Pitaki, te dwie kosze sutr właśnie w kanonie palijskim i w kanonie chińskim, które przetrwały do dzisiaj. Więc najpierw zobaczmy te 5 Nikai, bo ich było 5. Tych 5 Nikai to są pierwszą Nikają były długie nauki, które składają się z 3 części i 34 sutr. Średniej długości nauki to było podzielone na 15 części, 155 sutr, 98 z nich jest dokładnie takie same jak w przekładzie chińskim. Przepraszam. Połączone nauki mają 56 serii, czyli takich rozdziałów, można powiedzieć, i w nie wchodzi 2880 sutr. Potem są policzone nauki, które podzielone zostały na 11 części. I one zostały policzone od 1, 2, 3, dlatego mówią, że są ponumerowane nauki. Na nie składa się i te 11 części podzieli się na 171 rozdziałów i razem 2203 sutr. W innej tradycji jest to 17 rozdziałów, 2188 sutr albo 2380 sutr. I potem są jeszcze krótsze nauki. Ostatnia Nikaja, krótszymi naukami, czy też krótsza Nikaja, która posiada 15 sutr. W tradycji chińskiej mamy 4 agamy. Tak jak tam było 5 Nikai, a tutaj mamy 4 agamy. To są głównie te długie nauki Dirgama, które pochodzą z tradycji Guptaka. To są 22 rozdziały i razem na nie składa się 30 sutr. One zostały przetłumaczone przez Buddha Yasia i Zuchoniana na język chiński. Potem te średniej długości nauki Madhya Agama składa się z 60 tomów, 222 sutr. One pochodzą ze szkoły Sarvastivada, czyli ich pochodzenie jest inne, tak z różnych szkół się, że tak powiem, z różnych
te teksty złożyły. Zostały przetłumaczone przez Ksęgadewę ze wschodu. Te połączone nauki Samyuka Agama w 18 tomach, na nie składa się 132 sutry i one również pochodzą ze szkoły Sarvastivada. Przetłumaczone na język chiński przez Guna Badrę. I ostatnie to są te ponumerowane nauki. To czwarta agama, Ekotara Agama. Ekotara Agama. 51 tomów, ma ponad 1000 sutr. I jest też jakby ponumerowana od 1 do 11 takich części. I tutaj jakby nie jest dokładnie, nie jest do dzisiaj jasne, z której szkoły te akurat ponumerowane nauki w tradycji chińskiej, z której szkoły one pochodzą. Zostały przetłumaczone na język chiński przez Ksęgadewę. Więc 5 Nikai i 4 agamy w języku Pali i w języku chińskim są praktycznie takie same. To znaczy tak samo zostały, to jest taki sam podział i mniej więcej taką samą zawartość mają. Różnice pomiędzy nimi wynikają właśnie z tych różnych przekazów, które zostały, czyli te różnice zostały jakby wprowadzone przez te dwie różne szkoły i główne szkoły i z tego wynikają główne różnice, że ten kanon palijski pochodzi jakby z jednej szkoły, a kanon chiński pochodzi te poszczególne agamy pochodzą z różnych szkół. Wygląda na to, że po prostu uczeni chińscy nie byli w stanie przetłumaczyć wszystkich jakby nauk z tej samej szkoły z jakiegoś powodu. Więc zawarli sutry pochodzące z różnych szkół. Podczas gdy kanon palijski pochodzi z jednej szkoły. Więc one jakby mają taką samą, te palijskie nikaje mają tą samą jakby tradycję indyjską. Więc to było takie krótkie, ogólne wprowadzenie do tych tekstów. Więc chciałbym najpierw teraz jakby przejść bardziej szczegółowo do tych 4 agam w tradycji chińskiej. Co one zawierają? Więc kiedy mamy te 4 agamy w tradycji chińskiej, wszystkie te agamy, które przetrwały do tej pory w języku chińskim, są 4, tak jakby to są jakby 4 sekcje, 4 zestawy sutr. I pośród tych 4 agam czym one się różnią? Pierwszą agamą w języku chińskim są te połączone nauki, czyli Samyukta Agama. Zawierają 1362 sutry, podczas gdy w języku palijskim analogiczna Nikaja ma 2880 sutr.
I również jest nazwana i ma taką samą nazwę. Samyuktagama, czyli czy tam, znaczy jako Nikaja, tak? Że to są również połączone nauki. One posiadają te same nauki, znaczy te zbiory w języku palijskim i chińskim posiadają te same nauki, które omawiają 5 skand, zmysły, 18 elementów, i czyli jakby te same nauki są omawiane w tych sutrach. I to są jakby nauki, które przekazał Buddha osobiście lub przekazali jego najbliżsi pierwsi uczniowie. Tam się omawia podstawy uważności, cudów, pięć mocy, 7 czynników przebudzenia i tak dalej. Takie bardzo podstawowe nauki, ale i również wskazania do medytacji, do samadhi. Potem są te średniej długości nauki, Madhya Mała, i to jest taka sama sekcja, samo się nazywa w tradycji palijskiej i chińskiej, tylko że w tradycji palijskiej jest, w tradycji chińskiej jest 152 sutry, a w palijskiej 220, nie, odwrotnie, w palijskiej 152 sutry, a w chińskiej 222 sutry. I one w tych naukach zawarte są nauki, w tych sutrach zawarte są nauki o 4 prawdach, o karmie i tak dalej. Są takie analityczne sutry, tak można by je nazwać, Vibhanga, które są jakby zalążkami Amidharmy. Czyli one omówiają o braku ja, o medytacji, czyli jakby są też takimi, są takie zalążkami jakby medytacji prowadzącej do przebudzenia. Znaczy o tym te nauki głównie mówią. Tam na przykład znajduje się Gosingasala Sutra, która, więc tam, która właśnie jest w tej grupie tych wszystkich sutr opowiadających o medytacji, o tym, jak osiągnąć przebudzenie. I w tej sutrze Gosingasala, to jest taka sutra, w której Buddha zebrał swoich głównych uczniów, takich jak Shariputra, Moggallājāma, Kaśyapa, i zebrał ich w takim zagajniku i pośród zapachów kwiatów przy świetle księżyca opowiadał im, jak analizować swoją praktykę na ścieżce prowadzącej do ostatecznego przebudzenia, opowiadał im o prawdzie względnej, prawdzie ostatecznej. W owym czasie, w starożytnych Indiach, jakby tego wczesnego buddyzmu mówiono, że to są te najbardziej dogłębne filozoficzne teksty buddyjskie, tego wczesnego buddyjskiej, bo one opowiadały właśnie o tej prawdzie ostatecznej. Więc to była jakby taka podstawa filozofii buddyjskiej, można by było powiedzieć. Dla nas teraz jest to podstawa filozofii buddyjskich. Teraz są długie nauki, ale w gruncie rzeczy ten zbiór jest najkrótszy, ponieważ zawiera tylko 30 sutr. Ale to są oczywiście, to jest 30 sutr, ale same sutry są z nich wszystkich najdłuższe, tak?
I one są również pisane głównie prozą, nie wierszem, tak jak niektóre inne sutry i nauki. Tutaj te były pisane prozą. I to są głównie sutry, których Buddha krytykował inne, czy też negował nauki innych szkół filozoficznych, niebuddyjskich szkół filozoficznych, które istniały za jego życia w Indiach. Taka na przykład sutra sieci Brahmy, Brahma Jala Sutra. I ona została również przetłumaczona na język tybetański później, bo na przykład była sutra owoców ścieżki duchowej, tak można było to nazwać, które właśnie porównuje różne filozofie niebuddyjskie z buddyjską. Jest sutra wielkiej parinirwany, która opisuje o tym, co się stało pomiędzy w czasie, w okolicach czasu parinirwany Buddy, więc to jest jakby taka, można powiedzieć, biograficzna, historyczna sutra. Później jest tam sutra opisująca główne poglądy wczesnego buddyzmu, czyli ona już nie pochodzi od Buddy, ale od jego uczniów, które właśnie, to jest właśnie sutra opisująca te poglądy wczesnego buddyzmu. Ona się nazywa Mahidana Sutra. Sutra Potem kolejna agama, czy też Nikaja, to są te ponumerowane nauki. To się nazywa Ekotara Agama. To jest w zasadzie taki jakby leksykon. Taki leksykon czy słownik, w którym są 472 sutry o różnej długości. Pośród tych wszystkich agam, czyli połączonych nauk, średniej długości nauk, długoj długości nauk i tak dalej, te ponumerowane nauki pochodzą z innej szkoły wyraźnie pochodzą z innej szkoły niż te pozostałe. One pochodzą z Mahasangiki. I one miały największy wpływ, są najbardziej, można powiedzieć, niektórzy twierdzą, że to były podstawy Mahajany, przyszłej Mahajany. W tych sutrach omawia się Dharmakaję, omawia się trzy kaje, w szczególności właśnie Dharmakaję. I opisuje się również jakby historię życia głównych uczniów Buddy. W języku palijskim, w kanonie palijskim tych ponumerowanych nauk jest 2363, podczas gdy w języku chińskim nie ma nawet połowy tej liczby. I oczywiście w tym zbiorze palijskim nie ma w ogóle mowy o naukach Mahajany, podczas gdy w tradycji chińskiej są. Są takie nauki, które można powiedzieć, że są naukami Mahajany. Więc wyraźnie ten zbiór w chińskiej tradycji i w języku Pali pochodzą z różnych tradycji, z różnych szkół indyjskich. Ja chcę poświęcić troszkę więcej czasu właśnie na badania nad właśnie tym tematem, właśnie żeby jakby szczegółowo określić, skąd te teksty, które nawiązują już do nauk na Mahajany się wzięły.
Więc to było takie krótkie wprowadzenie do tych 4 agam. Więc tak jak powiedziałem, sutry i można powiedzieć, że te 4 agamy sutr zostały zebrane podczas tej pierwszej rady, tak? Że cały kosz sutr został zebrany podczas pierwszej rady. Ale współcześni akademicy, współcześni uczeni, niektórzy z nich nie jakby mają co do tego wątpliwości. Oni uważają, że dopiero podczas tej drugiej rady nastąpił podział na Vinaje, sutry i Abhidharmę. Że jakby podczas pierwszej rady one wszystkie zostały naraz, że nie było tego podziału na sutry i Vinaje. Chiński mistrz Shi Ningshun na przykład pisze, że na początku nie było żadnego podziału i też sutry nie były podzielone na 4 części, że to też nastąpiło później. Że z początku nie było żadnych agam, nie było żadnych nikai, po prostu był jeden wielki zbiór nauk. Dopiero z czasem ten podział nastąpił. Ale też sądzi się, że jakiś podział już na początku istniał, że może to nie było jeszcze te 4 agamy takie, jakie znamy dzisiaj, ale wielu naukowców sądzi, że już jakiś podział tematyczny czy inny istniał. Nawet jeszcze podczas tej pierwszej rady. I to było jakby taka podstawa do późniejszego właśnie stworzenia tych 4 agam, czyli tych 4 sekcji sutr, kosza sutr. Niektórzy w ogóle mówią, że podczas pierwszej rady zebrane zostały tylko te połączone nauki. Że dopiero podczas drugiej rady dodano te pozostałe nauki, że dodano te pozostałe sutry. Także różne opinie naukowe się różnią. Kiedy spojrzymy jeszcze raz na jakby, na ten, na to widzimy, że pierwszą agamą są właśnie te połączone nauki, tak? Że one w takim zestawieniu, że pierwsze są połączone nauki, potem są te średniej długości nauki, potem długiej długości nauki i potem ponumerowane nauki. I to jakby ponieważ no ich I stąd jakby niektórzy naukowcy wyciągają taką hipotezę, że właśnie, że to jest że one następowały historycznie, że najpierw zostały zebrane te pierwsze, potem zostały te drugie i tak dalej. Inni zaś twierdzą, że pierwsze Niektórzy uważają, że po pierwsze są po prostu najprostsze, potem są bardziej złożone i tak dalej. Różne hipotezy na ten temat są. Jest też taki mistrz Xunyan, który twierdzi, on jest bardzo, bardzo znanym takim naukowcem, mistrzem i naukowcem buddyjskim z Tajwanu, który studiował właśnie te 4 agamy i ich historię. I on twierdzi, że pośród 4 agam te połączone nauki są najbardziej takie w stylu języka, są najprostsze. Mają taki prosty, klarowny język. Potem te nauki średniej długości są również napisane w miarę prostym językiem.
Zaś pozostałe te długie nauki, czyli właśnie te pisane prozą i ponumerowane nauki są już napisane takim bardziej wyszukanym językiem. Czyli, czyli on jakby snuje hipotezę, że być może te dwie ostatnie sekcje powstały na przykład później, kiedy język był bardziej już taki wyszukany. I są różne poglądy na ten temat. To, że coś było krótkie i proste, to jeszcze nie znaczy, że powstało wcześniej. Przecież niektóre nauki mogły być przekazywane w prosty sposób, inne w bardziej wyszukany sposób. To jeszcze nie jest dowód na to, że niektóre z tych nauk zostały spisane wcześniej, a inne później. To, co przetrwało do dzisiaj, te agamy i te nikaje, te agamy, które przetrwały do dzisiaj w języku chińskim, to wcale jeszcze nie świadczy o tym, jak wyglądały te oryginalne zbiory tych nauk w Indiach. Być może, że styl tych oryginalnych nauk był nieco inny, że to tłumacze na przykład pierwsze tłumaczyli w określony sposób i tak dalej. Nie mamy tych oryginalnych indyjskich zbiorów, tych tekstów. Mamy tylko tłumaczenie na język chiński. Być może, że one były wszystkie cztery stworzone podczas pierwszej Rady. Kto to wie? Więc z punktu widzenia takiego czysto historycznego, podczas, tak jak powiedziałem, pierwsza rada skupiła się na zbiorze sutr i Vinay. I następnie podczas drugiej rady jakby oczyszczono, tak jakby zedytowano te zbiory Vinay. Już nikt i jest wiele przekazów na ten temat. W związku z tym niektórzy też wysnuwają taki wniosek, że podczas drugiej rany w ogóle nie ruszano tych sutr, w ogóle nie zajmowano się już sutrami, wobec czego być może, że te agamy sutr, kosza sutr zostały stworzone już właśnie podczas pierwszej rady i podczas podczas drugiej rady zajęto się tylko i wyłącznie edycją tych Vinay. W ogóle nie ma wzmianki na tym, nic nad jakąś pracą nad sutrami podczas drugiej rady. Oprócz tego, że podczas drugiej rady zebrano taki mały zbiór sutr, które nie zmieściły się podczas tej pierwszej rady, nie zostały zawarte podczas tej pierwszej rady. Czyli na przykład w tradycji palijskiej mamy taką właśnie piątą nikaję, na którą składają się te dodatkowe sutry, które nie zostały uwzględnione podczas pierwszej rady. I to jest ta piąta nikaja kanonu palijskiego, która nie jest uwzględniona w 5 agamach, w 4 agamach tradycji chińskiej. Czyli na przykład w tych sutrach znajdują się historie życia pierwszych uczniów Buddy.
Więc one nie mogły nawet tak naprawdę chyba być zawarte podczas tej pierwszej rady, tak? Bo to są historie życia tych osób, które brały udział w tej pierwszej radzie. Więc kiedy mówimy o tych różnych różnicach pomiędzy szkołami, tymi pierwszymi szkołami buddyjskimi, tak? Większość tych szkół mówiła o tym, niektóra z tych Sarvastivada mówi o 4 agamach, podczas gdy inne szkoły mówiły o 5 agamach. Czyli wygląda na to, że właśnie ta szkoła Sarvastivada nie akceptowała tej dodatkowej agamy, tego dodatkowego zbioru tych krótkich sutr. Więc dlaczego w ogóle nastąpił taki podział na te agamy? Dlaczego podzielono sutry w ten sposób? Więc wygląda na to, że te wszystkie wczesne szkoły buddyjskie jakby w taki sam sposób to objaśniają. Kiedy patrzymy na teksty Vinai, szkoły Mahasangika, które zostały przekazane właśnie, które były utrzymywane w tradycji chińskiej, więc to jakby mówi się, to tam wyjaśnia się to, że nauki Buddy dzielą się na różne tematy, więc jest to podział taki wyraźnie podział tematyczny. Czyli na przykład połączone nauki głównie mówią o mocach, o przebudzeniu, o ścieżce i tak dalej. Długie nauki są zaś podzielone ze względu na długość, średniej długości i długiej długości, tak? A te ponumerowane nauki to są takie nauki, które są jakby takimi, na które składają się takie listy różnych elementów, które i zostały po prostu zorganizowane, że tak powiem, spisane w określony sposób. Są takie sutry, które nie zostały uwzględnione w 4 agamach. Są na przykład jest wiele takich sutr. Istnieje wiele takich sutr, szczególnie w tej agamie średniej długości nauk. Są na przykład w języku chińskim nie istnieją pewne sutry, ale na przykład ale w języku tybetańskich niektóre pozostały przetłumaczone, których w języku chińskich nie ma. My w języku tybetańskim nie mamy pełnego tłumaczenia 4 agam. Nie istnieje. Nie istnieje całość tego kanonu nie została przetłumaczona na język tybetański. Mamy swój własny jakby zbiór przeróżnych sutr. Teraz jeśli chodzi o tą tradycję palijską, ten kanon palijski, tak jak powiedziałem, w języku, w tradycji palijskiej jest 5 agam, czy też 5 nikai.
e, czyli do tych czterech głównych dodano również te właśnie krótkie nauki, które zostały jakby dodane do kanonów podczas drugiej Rady. I w skład tych 5 Nikai w języku palijskim tak jak powiedziałem, cztery Nikaje i 4 Agamy jakby są mniej więcej takie same, ale właśnie tradycja palijskie dodaje tą 5. I więc w związku z tym chciałbym wam pokazać, co się znajduje w tej właśnie piątej Nikai, która składa się, na którą składają się te krótkie nauki. To są krótkie objaśnienia, wersy dharmy, czyli Dhammapada. Te krótkie to są w zasadzie te krótkie objaśnienia, to jest taki modlitewnik tradycji Theravady. To są właśnie te teksty, które mnisi Theravady najczęściej recytują. Potem są właśnie strofy dharmy, Dhammapada, potem są inspirowane wywody, potem jest tak jak zostało powiedziane, potem jest sekcja sutr, potem są historie o krainach bogów, potem są historie o głodnych duchach, potem są historie pierwszych mnichów, dżataki, nauki, ścieżka rozróżniania, biografie, kroniki Buddów i taki zbiór czynów. Czyli to są takie biograficzne jakby sutry, te ostatnie. Więc w tej Nikai zawarte są bardzo ważne sutry. To jest taki kompletny zbiór sutr. Czyli ta sekcja sutr, Dhammapada, jakby nauki pierwszych mnichów i pierwszych mniszek, bo to były ich nauki, jakby ich a nie Buddy. One w zasadzie bardzo dużo z nich zawarte są w 4 agamach chińskich. Czyli to nie jest tak, że zupełnie ta piąta sekcja nie znajduje się w tradycji chińskiej. Ona po prostu została dołączona do 4 agam. I wygląda na to, że te sutry są bardzo, bardzo stare. One są być może nawet powstały za czasów Buddy, bo one są w zasadzie wiele z nich jest jakby wspólnych dla wszystkich szkół, tych pierwszych szkół buddyjskich. Jakby istniały we wszystkich tych tradycjach. I zostały po prostu inaczej zawarte. Niektórzy zawarli je w tej 5. Nikaje, a niektórzy dodali do 4 agam. Bardzo często uważa się, że to są jakby najstarsze sutry, że to są najstarsze nauki, gdyż one często są cytowane w innych sutrach. To znaczy cytaty z tych sutr znajdują się w innych sutrach, wobec czego one musiały być starsze od tych nowszych sutr, tak? Od tych sutr, które je cytują. Mówi się, że w zasadzie jest bardzo prawdopodobne, że właśnie te nauki powstały jeszcze za czasów Buddy, że te sutry powstały jeszcze za czasów Buddy. Więc w zasadzie można powiedzieć, że one są najlepszym źródłem dla nas takich informacji o tym, jak wyglądał ten bardzo wczesny buddyzm, ten oryginalny buddyzm. Właśnie
właśnie Dhammapada, te sutry tej części, nauki pierwszych mnichów i pierwszych mniszek i tak dalej. Wiele z nich zostało przetłumaczonych na język chiński i te przetłumaczone na język chiński są praktycznie takie same jak te przetłumaczone w Pali, te ujęte w kanonie Pali. Jest taka wielka kolekcja, wielki zbiór południowego buddyzmu, który został przetłumaczony na język chiński właśnie z Pali na język chiński. I to jest jakby Pali Sutta Pitaka i Pali Vinaya Pitaka. Te dwa kosze kanonu palińskiego zostały przetłumaczone na chiński. W języku tybetańskim nie mamy takiego tłumaczenia. Nawet nie mamy 4 agam kosza sutra, co dopiero jeszcze kosz Vinai, czy też całości. Nie mamy 5 nikai z kanonu palijskiego. Obecnie ten Centralny Instytut Wyższych Studiów Buddyjskich w Varanasi tłumaczy długie nauki i inne teksty właśnie na język tybetański, więc istnieje jakaś tam nadzieja, mamy jakąś nadzieję na to, że kiedyś przeczytamy te teksty w języku tybetańskim. Tak jak powiedziałem, te mniejsze nauki, ta piąta nikaja podzielona jest na 15 sekcji. Jednym z nich jest jedną z pierwszych z nich jest Dhammapada. One zostały przetłumaczone na język, w zasadzie 2 razy przetłumaczone na język chiński. Przetłumaczone zostało również na język tybetański przez Gędyna Czypela. Drugim sekcją jest Uttanawaga, czyli takie inspirowane wywody, czyli udana. One zostały przetłumaczone na język chiński i zostały przetłumaczone też na język chiński przez Vidya Prabhara i Lotsawa Abande Rinchena Choka. I istnieje również komentarz na ten temat, do nich tybetański komentarz. Trzecią częścią, która została przetłumaczona, to jest sutra przeszłości, tak można by było nazywać. Ona została przetłumaczona na język chiński. Ta część sutr i później te nauki pierwszych mnichów i pierwszych mniszych nie zostały przetłumaczone na język chiński. I 6. częścią, taką główną częścią są właśnie te jataki, które zostały przetłumaczone na język chiński. One praktycznie się nie różnią od tego zawartego w kanonie palijskim. Więc na tym kończymy na dzisiaj i kolejna sesja będzie w poniedziałek.